fog me for her. So I'm supposed to on the veil. Some of you page I can't see how the case what it Níl ar scáilán gom agus níos an cumsú communis ní chunachil spéisiú is ní mórrán ar ágam sa bhfuil nead mé bhfuil. Ha man bhaich ar a gédal síos as a gcuire leirtain seainneamh chuirmean spéis an ábhar agus is ábhar anna spéisiú agus ní láirtar minic a hógann féin ábhar seo agus ní láirtar go hoscailte is rudí mar sin. Agus tá anna bheasagam ar an ábhar thoism déanamh ó thaobh an nachlóide agus de nach ní lacham le cuiire láirt mar ní mála me. Ach, you know, hí me greibh go láiomh an spéisiú. Ha me har an múrála chumá bhfuil bert ón Ryan a láirt an sohinniuh. Agus Chéilleachair. Agus so scoil ní steach nó seo. Ní hálín se go minic go dag an bert ón réibh bheog sin há glinge hís na bheisce go tíre go mín siad a láirte go dtí mar seo. Is anmh go mín duine agus is níos anmhí fós go mín bertam agus is deasa. Agus go dain gur haid a cáfsúl chun cein ar hábhíle a chuige as chun mar a bheithí a hábhíle a chuige. Má chaimiid súl siar an náid chéana aber néidir go nócha cehead. Trí bliana ní feilisiú an the death of the Irish language. Níor tu go mór an seans de cheantar Gaeltachta Malaysia agus an Ryan sa leabhar sin. Agus is kind of héin bhí man óg nóair anna óg nóair feilisiúcha agus chuir sé as go mór chuin tuige minis chunas na figurí sin agus an enemy sin a hiiscint agus léir agus kind of an caint fé hí sa Ryan as go ra mar an chort. Ach anníor fion ó sin go meach bert a bhí an óg in ná a láirt ag Siompóisiam Foclóireachta an náid chéanna blianta is a tháinig na caint fé i nniuh. Tá mé cheappa gur túair dócha se na bheith cheann agus go gaithníd cuioine ar na rudí sin. Tá mé anna bhórálach as mthóchas agus tá mé gíarbheith anna dílis do mthóchas an mes. Tá mé cheappa bhfuil sin anna háchtach é sin na chothú in lína ógus mar sin. Jen go minic agus hagar donchadón seo bhí pleanáil teangain a siúil sa Ryan sur a bhéon trocht ar pleanáil teangain. Tá daoine seo bhainní siltain ar sin rudí seo nationaltaigh híos agus daoine mar sin. A thosna go caint ar pleanáil teangain go hidirnáisiúnta sa na 1960. Go gairid níos sin bhí pleanáil teangain sa Ryan. As gás mór na níos i bobal a bhí fíor dhílis agus a bhí ar a fíor haíocht da den teangain. As bhí choras i dechas eisceachtú sa Ryan go nán. Bhí múteorbings na línáin agus chuir sin tumadeach sa bhain. Is chuir sin go héon cigur a tháinig an dechas se potas agus a bhain chéanna ní raibh chuir sa steachha ach bhí si eisceachtú. Ní thosaí marna léamh méarla nó dtíanana agus tá muid ceimí an méidir seachtaidí. Agus bhí si gúnta chu si eisceachtú agus sin a thora sin a chéantasa inis in sin. Chum mar right in meánscoil, agus nuair bhí mar sa blion héin sa meánscoil, bhí ran leidir na gain go héin teachtain. Le go meach tuiscint níos feargain ar ramadach na Gaeilge. Níos go cúnsaíobre sé sin nuair ach cha go lébre sé. Bhí rang áráníochta gain, rang go bháin an áráníochta go héin treachmúna de híine. Agus bhí sé go hálainn, agus thug na rang ar fad le chéile, agus é sin sean árán ar fad. Agus an cinnte bhfuil si ar ignód chumá agus tá slú áráníocht fós an a láidir sa bhain is na sean áránacha agus a thoir sin a ríis na cóirfear na ríisistocha agus go bhfuil an service sin cináta a leisteigh. Mlíana héan lémar na téex na áitiúla ar fad, Dracula, Iarmhar Tinge, na húdar áitiúla ar fad agus na heistúcháin dhéon na húdar áitiúla. Agus ní bhain gur lémariad ach lémar sa sean Ghaeilge. Tá scoláirí ollscoile inis ná tuigeann ná féidir le an sean Ghaeilge léamh. Bhí mar na léamh sa sean Ghaeilge agus bhí mar actually scríomh sa sean Ghaeilge chumá sa sean litríocht. So bhí mar beagání chun céin beidir le pramitanganta agus léirú agus is sinne tora na pleanáil le teangain sin agus gásar mar rís sa chóras sin na Institutí Gaeltachta agus na Institutí Pobal sa Ryan beidir an láidir. Agus tá mé cheappa go binne a chiantú sna figurí sin go mé an spéis
Chomáile sin agus bhí caint ar cuasaí déanamhs mar sin. Bhí se seanna spéisiúil fiochan ar déanamh sa rain agus méidir sa héan chuir gánráide néid sa héineag. Agus na dtíine chláir bhí taon I méarla in néid go héineag, bhí ar gláirí hain I Gaeilge, néid go héineag. Bhunaíocht gláis na ringe méidir sa cuaig, agus I anhaína frige ar bobbal. Hiig an pobl buach na teangin. Hiig siad go raibh dhéint go son ó thuchas agus go raibh tóidir. Agus sin ceanna teangin. Agus sin I ceap mar sin I príí na ceanna teangin. Ní siarach duna gur dána bhaise chumsa teachlas ar ggóir an jobh. Ní sanolí teangin me, ní sanolí tada me ná riide. Ach níor bhhailm sa go chéantainna duna brethúna sin chud bramadaí, chud córéir na éan mar sin. Níla gumsa a bhór me Samhain agus a fór me chamá sa phobal álainn sever dúchasach a bhí sa rain. Agus mar sin ní se an éon brethúnas dhéana nó háirt ar réimna go háirithe ar mína óga álainge. Agus ó hána mé nóstí na Oireachtas, ha me go mór gáir ar maid, a cailín go chuig bliana gom ní si feice gom ó de cédaín. Tá háceann go chus staire sa Glenígil, agus tá hartar feithe duine ó seasta, is sa siúr sin, agus bhí ar ag dóchla mar bhí mar céir istigh mirtó, agus bhí ar bhuicha chunas is rá teir chala. Díbar na leid ó go machchas seomra. Ach duine bháin níos Gaeilge ná duine agus is áardú crué, agus tá héon cho buach den Oireachtas as an deis na hátóibh. Agus tá sé caint ar an Oireachtas níos le mís. Fádalam go raibh in Oireachtas, is fádalam agus tá sais gang agus tá sé ar WhatsApp, tá gang Oireachtas ar WhatsApp, agus tá sé go húntar. Ach anyways, tí fuú an cóúidir áling agus an cóúidir ar chorann ócáidí mar seo ar fáildóibh. As tá sé do bóla le daine eile ó cheantra go Gaeilgeachta eile, as í teachta neisiúmra bhil me le leid an rain is mar a céis sin ó cána go mar bhí aithna go mar an mórach agus na hairicha deachna aithna go manis in na seanmórras seanachcha chu na Gaeilge sais bhíoní min sinne. Ach tuige mítar fad chunas mar thuchúsaí Gaeilge in jobh. Agus go ní dá dá chomh fada leis na daoine óga I héin einlí sin anna bhain cuasaí sin. Ní gá leir fé chusaí bramadaí ná córéir ná réir ceantas na tíirní deasa sin. Ní gá ach aisteacht. Agus haidir fad ceantach. Tá go leor lóir den Gaeilge I chiimid agus a chairíimiid inis féin ála bhíola. Féin á neistriúáin agus as a dom an chun sí sa go leor eistúirín sa seamra. Ach strachtúr gramadaí an bhéarla a chur a bhain sa Gaeilge. Agus tá sé sin sa caint inis, agus tá sé ní hé gur ghlacha leis ach sin é an gná caint inis. Is cumile chéin na focail bhéarla eiste go leor. Bhearlam sa bag gur híisteach focail bhéarla seachas mechan strachtúr gramadaí bhéarla in úsáidecha. Ach focail bhéar blogam nach an mór cainte I méarla. Oh, well, but like we an go mar agus wait till you hear killing or one me, you know. So tan contrast we shouldn't go larger, just go hand larger. Ach, then she do the chama agus we the names a gori from Latin year ni fayara so she shining to in your school. Oh, be my keyboard. So so tá strachtú bramadaí na Gaeilge a chur a bhain chama ar na fog bear agus ní miste dom session, ní dóm sa go bin an chunú is smú den teanga fé láhar. Ar nó caiid leir fé héirbíocht agus caiid an tíirbíocht a héna daoine agus mar sin. Ach tá sé chumáhain ar gúmid fé chenas bhéarla. Agus ní mar an session ará. Na ní hin lerá ná fá caintúirí maithe ann. Agus sin an rud lára for the death of the Irish languages, you know, tá go leor taid ann agus tá sé dúir. Ach tá severas fósan. Tá na pobl fósan, tá na caintúirí fósan, agus tá chaint agus gehéanú do bhaine leis fósan. Agus sin an rud a chur as domsa is smú ná fuil sé sin ná bhaint, agus ná fuilmid a húsáid sin, agus á Borbert sin, agus ní sé ró dhéanach. Má tá feibrí an fágad an Gaeilge, well, tá agus ní smú más rud a gnáníimiid an sedas sin, agus gnáníimiid Borbert sé. Arnína óga, tá agrum sa go míid tep ar arnína óga. Bhí me cummórta sin é agus ní híhad gur níriade. Daoine óga
Chéilleachair dul suas casa órán chuignumtí degarad órán rafterí. Níl a háú ar fáils in éontanga agus an service a bhíam, seoith na daoine óga chéna a bar isteach sa Fhoras a dachas agus níl siad fiúan a léamh leabhar umdán Gaeilge dus na scrúd a stát. Tá siad a léamh cabdarí de leabhar an sasan siúd. Seoith na daoine chéna tá duine stadéir a Shakespeare. So tá lúbar láir an, tá de tepar na daoine óga seo. Is cad é an lúbar láir. Ní go héine ach chuann sé ascom agus chuoine mé ingéir nuair a chnoic me na daoine óga sin. Tá sé dá blúcha ag a bóras, tá sé dá blúcha ag pobail agus tá sé dá blúcha ag go dhéana chumá. Cad a an anúing sul na chus mar bhemíd sa bblion chohín sa chuig, Tá súil me sé fós heachtain. Is dachar a rá. Bhhailm áir a Harrington, láisníomh féin fáil beidir luigmen san níos flóthe, muín agus mórtas. Tá méid sin a chothú sna daoine óga. Muín ionta hain, go ginrá, tá féin muín. Muín ionta hain mar chainteoirí dúchas. Go nehaíonn siad agus go dtuigeann siad, go nefh fóis a chabhar mar chainteoirí dú. Muín sa teanga. Dan dá le muín an bhéirlan ar a thuisiad láir go daoine líonaisteach formacha, sfúla daoine bheith líonaisteach formacha. Ach mar anach chun é chleachta bain ar an Ghaeilge, tá mi sé déanamach. Sinna chúis go gachar daoine bhfuil sé dechar. Mar nafar an taithí sin an, náir fin an nó sin an, agus go rimid fé cheanna sa bhéirla. An sin mórtas tangan, mórtas cinenne, mórtas trefah, mórtas áte. Tá sé sin anna háchtach le cainteoirí spreige. Is sais fáinní fihe an daoine óga sais a chumasús mar sin an, ní dóm go bhfuil túsa sceabhla circile, mar Joharrá nóair hagan na páistir sé go bine a hús agus ghlachmí leis go bine hús. A tá sé bhaid sa an duine sin. Teachtaí sa páistir teachtaí sa Fhoras a dechas, sin nuair a bhuiann siad le den éigeans gus mrátáin sin dhéana smaile. Ach Luch me hogra no hunskrif ni tachas ar cheirtlí héna me ach samplítas na rudí sais a hamid na diana le chuirthe severance sin agus le taú le tuismóirí. Taobh muid an rud sosiálta agus tá dan an láidir ó heh ócadí sosiálta. Agus ní annach sopan an scúba ach samplí it. Dúirt me go raibh an severance fós a phobal a hasise go mecht. Tá réim se teangan áirithe a úsáitir le páistí go háirithe nó ha an páistir a saoil agus i chiad dá bhliain. Is réimse teangan é hagan an nuas ó glún go glún. Tutar modarís ar na máhairis. Is 6 teanga an 6 bailí láithras mar sin. Agus tá máthracha óga teachóine a rá, ní lis gom cad gur me fáiste. Beidir ná tógach le Gaeilge an níor bailíoch na Foclóireachta mar níor chléid fí na spéise an ceapsí go sí tá. Féad a bhís na bailithóirí, i gcead as na féidir fad a has seaamran seo. Féad a bhís na bailithóirí, níor chu siad spéise an, ní láireach ná le féad fes na rudí sin péisce. Ach tá an téirmíocht sin ar fad gemacht. Tá páistí i tídá inis, ní siad choíocht le gearfiíochtla. Ní téirmí áling des níl bundún scóilta isisiirtha tá nepiúr eisiirtha. You know, tá na téirmí áling sin, agus sin tús an mórtais, sin tús an taimhris, agus sin é mar a chuireann a nó mar a ágamíon páiste le ní tain a chur nniu go meach an téirmíocht des sinna go. So churmór na chuireach an tairis na meach agus sealahún DCO dhéana ar taide chuin, so ar haimplintí na ceantarfeilta ar fad. Is bhaile sin na téirmí se ar fad. Tá bailúch an áling téirmíochta chuir le chéile go canach agus tá súlgaí inis sinna chuir na rééis na fáilisiú golúach. Ceanna ná bhí na máráinnig go bhráilm am súntrií a chana na fáiste. Cábhain súntrií, cábhaid ha súntrií. Bhí siad sa phobal a ríist is réimse príomháide teangan a bhí gus na máthracha fadógus agus mar sin. So tá mé trééis 8 máthracha gailteachta a rárámthe iad a chur an tafad
agus suúntrathe as ba sé ach réile nua eisiúnt Spotify go luach. De decr chumá leis an tíirmis an Severus teangan, gus chun sé rádarmsa nuair a lótar Severus teangan sna scoileann agus ná na eile, tas níos caint fé seanachla. Ní mar a híte a vítar, agus ní he lána báistí. Cén duine óg. A bheith árá sin. Severus teangan san líon óga ná tíirmíocht technolíochta. Láirt nó rudí Snapchat sin. Ní léon duine óg a Snapchatáil, nó chu amach snaps nó peirgéine tú, ní siad á dhéanamh mailing. If you want much in training on Tanga, Bhí me tú léifh ar ball, is ní sam mí a cad brúna. Ach, tá sé fad méle, mar ní an tanga. Sin Severus tanga. In áit a bheith ní mar híte a vítar. You know, go meach sa scéime go rud cinn spríú, you know, se tanga. Cheistóing chumá an curchaige ceanna teanga, bu mis ar hará chumá? That's all right. Okay, all right. Cheistóing an curchaige ceanna teanga chumá, is mar léirigh dúnachan san mé chosáasta gur luig sé céimnach na Gaeilge. Tá mé litteach ar an hén, táhaint ar roiine Gaeilge hálum, agus freistal ar álamóí, inis tá sé sin an háach, agus tá sé riachtanach, agus ní héanam an méid sin. A cad fés na daoine láirt Gaeilge hen hén. Cad á tarlúnta san bhíonn sin, ní sé dá láirlín na táistí. So ní mis a freistal ar na daoine sin. Agus cad é le tíiríocht dair fiúla úsáid, cad é an strátéis geor réimseach is fear. Bheith táhaint ar churéigen Gaeilge hálam, chóhaint Gaeilge a bhúna dóibh lena glána thugad le Gaeilge, agus thógach sé sin ní geor réimseach a bheith sé a fáid réimseach. Nu na daoine bhfuil Gaeilge cá hena hain, I bheala, agus a sprága, agus go dógadíistas go láirtíis Gaeilge smáile. As a gom sa cad é an strátéis a ránóin hain, bud ní eicrúcham bhfuil sé sin ná gine. Nílas na rang na Gaeilge, agus ríist tá sé benna háchtach, agus nílas a cáil an grúp beag a hagan na chéad a hús na hóirí le láirlín féin go páistí agus, you know, nachmeach na páistí tídar ag meis paríocht agus na rudí beag an deasa sin ar fad. Cothú páistí rudí beag mar sin. Ní léon bhéim, ní léon fócus ar sin. Cuireann sé ascom chumá agus tá roinnt ceistí na curcum féise. Ní a hanítar an léóireacht sa phleanáil teangan scoilteacht. Agus fu mé raibh ceistí bhfuil mé in raibhreacht a léir, níl sé néon phlean, níl sé roinna Gaeltachta, agus ní maram dína chánig sa scundú dína roinna Gaeltachta sa bhíomh. Ach, tá sé taran líceá don Fhoras, agus tá Fhoras teangan. Tá sé chótáchtach go gothófaí an léóireacht sa maile agus ar scoil. Tá na páistí is mo chláán léon agus tá cinsa éon chláán eile, ní si go léhann méling. Bhí ar léh beidir soscrí seach na agus cheanna méid nó chug santi an chéad, gus ní cheannim sin lebéirla na páistí, a chug santi na chéad lebra béirla do muchad páistí na bhí si go an gotó. Agus ach leabhar Gaeilge a bhí ag santi agus i cheanóin agus hasacú go má, agus éon áit in na daimhin teim de strachtí siúpla leabhar, hasacú go má mú gan áit an leabharcham go gaisiad leabhar Gaeilge fiú goach. Tá cheappa just go sé chótáchtach. Agus na cuioine deasa sin, agus tagan na cuioine sin agus an cadrah sin a tha chótáchtach idir mór agus lenamh, ahead agus lenamh fomá, ach bheith cuachtasteach na chéile ar Ghaeilge nó sa leaba agus scéalainn beag heníe. Agus go mbeadh an cuioine sin ag go báiste a fós níos agus go nascach siad a pléisiúr agus a comport leis an léóireacht seachas, oh Jesus, tá sé seo deachar. You know, agus tá airnach a debre á dhéanana agus na fáil seólaí agus ábhar úntach á go amach ach istí sa scoileann atá siad agus ní léon locht ar sin ach bhfuil siad á léir Somália níos múir. A ríist tá nuad smuointe agus tá nuad rám sa dhéanana agus tá plean ganú chuir le chéile gom ach
ní léir go bhfuil éon takeíocht dám leis an léthóireachta Foclóireachta as chunte sin, chunte sin ascom, mar ní léon chabhar ní smú gur féidir le a chabhart do Ghaeilge leis an mhaolí úsáid. Just the Canúlachas, tu sé ceap go sé thar atáfa go léifí leis an báiste in ganan tain. Go digitíist go bhfuil den éigent a bharcló. Agus náfuil siad a Oireachtas scoil agus á bhúcha le an bhúntra céin actually bhfuil sa lína na láithre a bhí teachta bháile. Ringe mé bhí sé scristamacha agus bhí dhin dhin mé agus tá sé chótácht agus tá an obair dhéine ag brecha mar hampla agus bhí meagsúlann sin agus sé dríochtú na rudí thoisi na dhéine agus tá sé go hálainn. Ach bhfuil sé sin ábhrú agus ábhar a bhaingus na stailena tá sé chótáchtach. Tá mé sin ceapar fiúháin agus ní mis is international leirfin na rudí seo. Ach tá meach an bunscoilíocht ar fád bunathe ganunt. Agus sin tá raidir isteach sa bheanscoil agus an sin go bhhaid fád módíiste caiidán. Rud éigean mar sin an tá sé chótáchtach ní aonann siad a dana hain nuair atá siad a léamh sa caiidán. Agus tá an caiidán táchtach a lína tá marrá ach tá sé chótáchtach go meach siad. An go leidir beag bháile nuair bhí sé san lína an bheaga a déanana obair baile taobhar obair baile dín sa rain. Ach bhí na deachtartaí sin bhíon chuma agus bhí sé cin fáidir sé go bhfuil meach blitstrathe le bí. Agus bhí sé meach a deirtar go mar agus bach tá is bhí mé ar bheráis capíon mé is sta. Bhil béidir meach a dhearmíid ach béidir bhí cheartad bach a scríb mar sin ar an dtíine eile. Is cin fá bhfuil bach mar sin an sin se mar an dear mí muide. And then it just scream back something. Okay, níor scríb sé, agus is just léirú é sin, ní higann siad a dana hain, agus mór bhfuil ní sé sin gceist sa bhéarla, nó atá sé gceist na blacha leis, an teanga tá íon bleitan mar hampla, ní bhaireann nó ní hicach níos a fós tá siad fós a léamh. Rud eile is agus bhí 6 déan chuir cúte a bléim me se nó bhúma gus tá treidir gláidir an me hain agus tá sé pléitgam le daoine chodí an beidir na ticacha. Ach tá me cheappa go me cheartún tasnú sa bhéil a leirfein traumatangan. Tá traumatangan ar ar fad. Chaile na ar daine leistigh de éanamh lúna láin. Bhí mé cóáil an albair sin le déanaine agus bhí sícóí ann a bhíonn sa gobar le bundóchasig America, as bhíonn si gobar tá anchas sa réideantacha ar an traumatangan agus fé mar chuisteach sin. Fanann an traumatangan sa DNA. Tá an téirme ann dó agus sinna chéad job eile bheith go níos fádraigh. Ghaeilge chuir epidemiology. Agus tá stadéir dianta agus fanann trauma DNA, so se take an nósplain. Ach an rud is deise agus is fearmíar na is féidir an sais trauma sin leis. Na níos go sé leis. Ach, dámach tuiscint goin ar a traumatangan. Agus na daoine seo atá go thomláin go gcuine agus bhfuil chomhlacáil leis an Gaeilge. Ach tá sé oringe chomá. Aon duine a thug a gobar ar sun na Gaeilge. Agus go múinte an fearsanta. Nar a hálín nó éigent. Go dógan tú an fearsanta agus sin an traumatangan. Agus go cheartúin dámach tuiscintí seoir baine sin agus dámach na drámanna seo atá chur pleanáil teanga na bhaim agus policies mar sin. Tá digatíist a bobbal. Béidir go me crotam lá difriúla rudaí. Tá sé sin an flower power here féiris. Ach tá sé crotha agus tá mé héana cheappa mé cheap bhhaidís nó webbe dhéanamh. Cuma mí sa bblion bhíd craig mar sin. Well, brahan sé. Ní seir ó dhéanamh mar dúirt me. Tá saoil sam agus ní go leanthach rudaí mar a há. Ach tá airthe testa. Tá léidir scimne go bhfuil péistéanú náid. Tá sé sin na testáid. Mar na figurí ann do lena dhéiscint agus ní seir ó dhéanamh ach má leantar leis méid tá mí déana
Nílas dom sa cúns mar bhís an cágaí sa chuige. As níl se go fáda sin nuain, nuair chuoine míid siar méidir nach ceir. So ní me freigart war go ceistena cúns mar cágaí sa chuige. Ach má chuirtar rudí beag mar sin a bhain, agus anach chuid an rud is ag an mióna chumá, agus ní chosnaí sé sin éon airgad. Agus dá léon fia sin de mis a bhaní slán tíile na chágaí mar níl se roianach. Fhoras na caint ceantar an chuid. Sinna bhfuil ar adam sú san a bheith